Ako'y liyan, da ako lapagkiton pero bata pa ako. Kanina lang ini alas 5 magahon nagteros ako yung mga panakot. Nagteros ako yung kamatis, sibuyas nganin hulabtog. Ini ngayon nga ako mga panakot nga ging titeros ipapanakot ini habangos. Medyo mari nga sa ngayon takon ka boys over yan na kaya di ako hapalo. Kaya nagbaligyan na ngayon kami otro, hinbangos nga sinugba. Di lang ngayon gihapon ni tamon pisto, haunhan it MCC. Ngan kahuman ko paneros nagalog-luwat akin amon nagkakarigo ngan habang nakarigo kimamaluat nga diyan nagpadayon nga nagbutanghan iba pa nga mga panakot. Ito ngayon nga mga panakot igpapalaman niya nga dabangos nga nagpuputos sa puy. Katapos nga nito maputos sa puy ligbubutang layton hapom tapos sa aisan tas din nito igsusugba pagabot nga diha palo. Ngan katapos ko kumarigongan magliwan kumaon la ako tapos bumiyahilwat ako tikat to eskwelahan. Naghapdi lang ngayon ako eskwelahan nga kumadi ako palo para bumulig pagbaligya. Ako ngayon nga night bantay tamon bangusan kasani lang ngayon ito tamon pistuan unan light MCC. Ngan kung karuyag niyo pumalitin sinugba nga bangos pag chat la ka mo hakon. Asya lang ngayon to. Bye-bye.